jani adi. Iya, pianak sing ngidang yang kuda di amun atur. Kéngkén beli jani. Mapan pianak gelah nagih matiang ya, Jaya Agung. Dalam muni jeneng sing sakit kena. Pianaké nagih mati. Kéngkén, lamun aku nagih matiang pianak. Diragoné kéto. Bener, Bli. Kéngkén jani adi. Ada yang mesti pengidih tiang, tapi ini beli. Apa pengidih adi? Lagi sini beli adi. Apa beli beras ngajak tiang? Mimih, lu kan ragu adi. Ronto pusat, tuang ronto atas bawah, kanan kiri. Lu adi ragu dengan beli. Ada yang mesti pengidih tiang, tapi Itu masih aja pakainya. Mati, Nyai, jadi. Kéngkén, cai nagih pamatiang waké kéto. Bener. Kan cai nawang nah, waké inan léak dini. Cai sia ngelah kéné, waké masih kéto. Biasa Nyai inan léak. Inan léak, inan celék, inan sapi. Sing jerih berbaké. Sing rumah, mati, Nyai, jani. Aja cicing to, Yana. Yén terus buka kéné, sing ngidang benok. Mumpung pira jagat iki ring pasih kecil. Walé, nu ada gén abesik. Ida Déwa Ayu Radén, Ida Déwa Ayu Jemali. Sareng Radén Bagus Angkanata. Astika suba prasida. Marerepan anak ati muput. Paman! Paman Agung! Paman! Dengan bangsa. Tiang sampun uning. Pastika, Palungguh Cokor Déwa sida marerepan sareng Radén Bagus Angkanata. Sida apa, Paman? Ya Allah, Paman. Kan masih daya. Sing kakuat, ya, aja iku ngapa, Paman? Iki Ratu Bayu. Angga ten tandra malih sané mangkin ngiring. Mangkin marep kapeningipun Palungguh Cokor Déwa. Kaya kéto, jalan lagi lebih menggelah, Paman. Nggih, durus, durus, Palungguh Cokor Déwa. Ibu Agung. Duh, Ibu ngajak Beli Agung kéto mesra-mesraan, Bu. Cening Ayu I Déwa. Duh, I Déwa ngraos buka kéto. Duh, nak pianak Ibu. Kénkén ja sayang Ibu kapining cening. Kéto masih sayang Ibu kapining Beli I Déwa né. Bener saja buka raos Ibuné, Adi. Oké, Ibu. Kok. Kénkén né, Adi buin ngeling kéné. Ibu Agung, tiang sing kagoan ya, Ibu. Kénkén né, sing kagoan ajak Hyang Ratu kéto. Nggih, Ibu. Yén moné suba jegég pianak Ibu, apa sing kuang adi bani Hyang Ratu nolak cening? Tiang masih sing nawang, Ibu. Hyang Ratu né, sing nawang Ratu. Hyang Ratu kéto. Ayo aktif pisan Ratu dong. Niki Ratu, mangda nénten Palungguh Cokor Déwa Tandra. Titiang madué rencana. Mangda prasida Ida Anak mrerepan sareng Radén Bagus Angganata. Yéning indik I Ratna Déwi ten mrasidayang titiang. Napi sané mawinan sakadi asapunika nika nénten ja tios. Yan nom sarjawa sané ngentuk-ngentukin pamargin titiang, Ratu. Ampurayang titiang. Paman sing ngidang nglawan I Anom kéto. Ayo aktif pisan, Ratu. Yén tubuh perang I Anom, Paman muné gedén mimih. Pentil I Anom kalah. Untuk-untuk aku Paman sing ngidang nglawan I Anom. Paman, teju. Nang kebarang mai pakin belakang. Inggih, titiang. Paman, teju. Mapan pianak lah tusing kagoan yang ajak Hyang Ratu. Jani, jalan suba jalanan winayané duk né malu, Paman. Inggih, Ratu. Sané mangkin lurus. Mangkin sampun kalah sané becik, Ratu. Mangkin suba kéto. Cening Ayu I Déwa. Inggih, titiang, Ibu. Jani antiang Ibu di puri ngajak Yai Bambang Patih. Ibu lakar ragatang ngajak Beli I Déwané. Inggih, Ibu. Yéning wantah sapunika titah Ibu, titiang wantah sairing Ibu. Rauh kami. Paman, jalan iringan gelah, Paman. Inggih, Ratu. Iringan gelah. Kénkén jani Adi. Ia pianak sing ngidang yang kudian yang Ratu. Kénkén beli jani. Mapan pianak gelah nagih matiang ya ajak Hyang Ratu. Dalam muni jeneng sing sakit kena. Pianaké nagih mati. Kénkén, Hyang Ratu nagih matiang pianak iragané kéto. Bener, Beli. Kénkén jani Adi. Jani, ada yang mesti curiga tiang kapining Beli. Apa pengidih Adi? Lagi sini Beli Adi. Apa Beli berasa ngajak tiang? Mimih, nu gén ragu Adi. Untuk bisa tuang ronto atas bawah, kanan kiri. Nu Adi ragu dengan Beli. Ada yang mesti pengidih tiang kapining Beli. Kénkén to Adi. Matiang yo Hyang Ratu, walesang sampai kakek tiang Beli. Beli ngamatiang, beli, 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 beli. Nah, yén saja yén Beli sayang tekén tiang. Nah! Mula Hyang Ratu né nang Beli gedeg, sing bungah. Kal kematian ya moto. Antiang Beli dini. Pasti Beli gedeg macam tu. Waning pati cai, saja cai jelema buduh, nang cai nawang nah, duk né malu waké ngenyakin cai, mula né ketujuan waké, nundén cai. Yén sing ulian ada alih waké, waké sing lakar mai. Éh, Anggon Nata. Pesuang iban cainé. Kenyem, kenyem cai. Dadi rasa kangen Beli Adi, I Déwa mara ka puri, ngiriban kija I Déwa, sing ka puri, ka puri. Kénkén kangen kéto. Éh, yang ada cai. Bani cai nagih ngamatiang pianak waké. Sing suud-suud cai ngenang kena wakéné sakit. Yén suba rerama suba sayang anéh tekén pianak. Cai bani sayangan, waké sing. Manik ati Déwa. Alon-alon dadi sing nawang beli, I Déwa nak sekolah nganten. Dulu I Déwa sekolah mana? Sing perlu cai nawang. Waké sing cara cai anak mami manja. Apa pedik-pedik rerama, pedik-pedik rerama. Waké bisa ngalih pulang dini. Kalau manja nak, waké suba nganten ajak Gusti. Pulang cai. Ngelah pianak. Iya, Ratu Déwi. Tuan nagih matiang cai. Sing suud-suud nyai. Luput ini jagat. Jadi, yén uluk kemulan, jalan rawasan di puri. Arah, bener cai. Oke, ngomong bener, Kle. Tujuan kami naik. Wah, udah bakal matiang cai. Éh, cai Anggon Nata. Duaning cai ngakuang waké dadi adin cai. Kadi rasa waké suba pepegat gede siap selam ngajak cai pulang. Wah! Kénkén buin cai. Duaning ngakuang waké dadi adin cai. Waké sing ngelah beli buka cai, sing bunga, mati cai jani. Mati cai. Alon-alon jadi, sing dadi Déwa raos kéto. Sing madaya masih waké. Wah, cai siap. Cepok pindo sing nyidang, pusakan waké mual bau cai. Cepok sing pindo sing nyidang, nani telu nyidang. Jaga cai mati, cai. Mati, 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 mati. Cening Bagus Anggon Nata. Langkah jumangkah cening kapining rerama. Nah, tegarang ngraos kalau cening. Nah, dadi Déwa ngraos melah-melah. Apa kurang mas karo pisan? Cening, Déwa, demen pianak cai. Waké sing. Nah, kénkén sejak itu. Yang masih sinawang, Ji. Puri ke puri, tahun-tahun lagi kematian. Ya. Cening, oneng pati, Déwa. Apa? Tadi kéto raos di Déwa kapining ngaji. Melah-melahang ja i Déwa ngaba lapen di depannya. Ning. Kénkén, aji kéto. Waké sing ngelah rerama buka cai. Wah, cai. Éh, waneng pati, Bu. Apa? Tadi langsung waké sing taén ngajahin ibu buka kéné nah. kéngkén keneh ibu mai. Orang? Éh, kerta wangsa cai. Sing geh cai mikir keneh wakéné kéngkén. Cai ngelah pianak dadua. Dumuda besik-besik anténané. Waké kéngkén. Sing antén-antén kéto. Péstol waké kéto. Udah stok lama. Kéto keneh ibu sujatin mai mulih ka Puri Tasik Kencana. Bener. Sing ibu nawang. Apa? Suud belin ibu ngantén karo ibu. Yén ia malunan sinah ia lakar netusin linggih cainé, ba. Ada sing kéné ibu lagi. Éh, ada kéngkén. Nah, tuli udah munyi cai. Bedik ngomong bedik-bedik. Waké sing lakar buin mayang dini. Pang melah, ini jadi jalan pulang sampai. Ini jalan. Pergi nggak apa, bawa apa, pulang pun nggak bawa apa. Kéngkén jani gelah. Ngomong ajak ayam bébék. Sing ngidang matiang yang nata. Ah, sing kéngkén. Pasti kayun lu tresna kapining gelah. Adi, mai malu beken beli Adi. Adi. Kéngkén beli. Saja gagal beli. Adi. Ampurayang beli Adi. Beli sing ngidang matiang Hyang Nata. Cicing di Kerta Wangsa. Ngekain beli itu mesti nuturin. Arah ring gaé ring cukur ring kunyit ring suna ring tabia. Bener ini. Yén monto nyen suku tiang ngapengidih tekén beli. Sing pidan beli ngomong ajak tiang. Apa ci tangin tiang? Sida ban beli ngisinin. Beli ngraos kéto kapining Adi. Yén sing nganggo I Kerta Wangsa to, pasti to beli ngidang matiang Hyang Nata. Sané jani, beli tusing ngidang ngisinin keneh tiang. Sing ada kén. Begitan Adi ané lénan. Pasti to beli ngidang ngisinin. Tusing beli, pangidih tiang tua besik kapining beli. Matiang Hyang Nata. Bener. Mun jani beli sing ngidang kal kudang Adi. Ah, kéngkén ja caran, pang beli ngidang matiang Hyang Nata. Mun beli mesti ngidang, kéngkénang Adi, aduh. Éh, wanén pati cai. Cai nawang ah. Dong né malu waké ngenyain cai. Ulun né ketujuan waké nundén ngematiang ia I Hyang Nata. Sakéwala, tusing ngidang cai ngisinin keneh waké. Jani sing bunga cai né lakar ngematiang olih waké. Mimih Déwa Ratu Agung. Kadén sing kéto keneh cai ngenyakin waké. Nyai. Sukerti. Pantes suba nyai menjanda taun-taunan. Kéné solah nyainé ngajak anak muani. Ngenyakin nak muani anu tagih. Eh, Nyai Sukerti. Yén sing ulian nyai nundén-nundén waké, sinah waké sing alpaka guru rupaka. Sinah waké sing nagih madiang di pedidi. Kurayang dia ngaji. Ulian nak luh nénék. Eh, Nyai Sukerti, sing bungan, waké lakar wales sakit atin buin wakéné. Kéto masih ajin wakéné. Mati, Nyai, jani. Kénkén, cai nagih pamadiang waké kéto. Bener. Kan cai nawang nah, waké inan léak dini. Cai sia ngelah kéné, waké masih kéto. Diastun Nyai inan léak. Inan léak, inan celék, inan sapi. Sing jerih waké, sing bungan, mati Nyai jani. Paman, eh, coba. Nang dengaran kami pakai telah, Paman. Yang Ratu Romo. Paman, kadi rasa lek tengah gelah, Paman. Ruadeng pati tusing prasida mamatiang Ida Hyang Ratu. Eh, jani kénkén gelah budaya, Paman. Ratu Romo. Dados Palungguh Cokor I Déwa lali. Inggih angka pradnyan Palungguh Cokor I Déwa sané mrasidayang ngatepang akasa kelawan. Yéning dados nunas matur tiang, mangkin sampun matuah kawisésan Palungguh Cokor I Déwa. Paman, yén sing Paman ngraos buka kéto, sinah sing kakeneh ban gelah, Paman. Jani, ma Paman sregepin serané pakarané, apang sing gelah kena cakra bawa raja gelah, Paman. Nggih, Ratu Bagong, jantos titiang niki. Lautang, Paman. Eh, anggon atur cai. Antiang senekan wakéné jani, yén sing gesang makuara abu, matemahang blabar getih jagat cainé, doa déning wakéné. Doa déning wakéné. Duaning sampun jangkep sirana upakara. Sané mangkin durus Palungguh Cokor I Déwa nglanturang upakara. Nah, yén kéto, jalan iringan gelah ka sétra Bandung. Durus, durus. Paman. Yang dijang, Ratu. Ya, mapan gelah suba neked di sétra Bandung. Gelah lakar paridabdab, Paman. Durus, durus, Palungguh Cokor I Déwa paridabdab. Sayaga nyen, Paman. Inggih, ya, Ratu Bapak. Rasa aksara kaicén. Kemudian. Dinas Kerti sampun nunggalang arjana. Ngoncarang karo susah. Ngibeh catur wana kaja kelod kangin kauh. Mangkin sampun Dinas Kerti mutuang kawisésan. Oh, ané mangkin punapi kayun Palungguh Cokor? Paman, né mapan gelah suba suud paridagang. Jani, paman kaserahin gelah. Wong paman nambah sisian-sisian gelah. Apang prasida ada di arep gelahé, Paman. Inggih, Ratu titiang matas. Lautang, Paman. Eh! Sisia-sisia prasamya muang rencang buta budi bisaya makabeh. Rangké! Ayo mangkin sira tuanta mauga kema ka jagat Kasi Kencana. Mai, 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 cinahang bakti nira tekening Gusti. Pang sing poco lipung larang pangluaji, desti aneluh penerang jagat. Ati rasa uning tumin ing dosa. Mai, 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 penuh wajah. Ané uli abang kapas, mongwi, Banjar Bengkel, Sanur Tekedang, Sobo. Mai, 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 mai. Penuh aja. Ayo, Bu. Ané bin sik. Tekedang Sobo hidup. Penuh nunas kanti kapining aé. Apang sida. Lublugan merenung magegebug kema ka jagat Sita. Oh, wandeng sampun rauh sisian-sisian Ida, maka sané mangkin Punapiang kayun Palungguh Cokor? Paman, depang sing duwé gelah marupa manusa matah. Gelah lakar salin rupa, Paman. Durus, durus Palungguh Cokor dong salin rupa. Oh, apa masih masalah semua Paman? Anak kopi kami kadang raja. Matemahan kena wabah. Suwandi kala. Ri satu ayo satu kalu. Pangaran suci kakanan. Lumayan. Lumayan dus kerti nyujur maring sitra gandheman. Ampun! Ampun sinulun nunas karana muang panugrahan kalawan Hyang Hyang Berawi muang Hyang Brahma Prajapati. Iya. Nanging, nanging sing ulun angregep naning Bayu Sabda Ida. Masuku tunggal. Masuku tunggal ngijapan kriyatnaning kula. Ijil. Ijil naning ulun sida. Di kana grupo. Apan sinulun sampun polih panugrahan kalawan Hyang Hyang Wayang Brahma Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda lendi buyar wasi saudaya muang Nyai Sigandi. Mai, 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 mai. Mai, mai, Bang Presiden cening wan. to mémé. Mai kerupuk dini catat. Mai sisian ini bisa kenyang. Saudaya muang Nyai Sigatu. Né jani, mémé ngrih tulung kapining cening ajak makejang. Pang prasida cening wantu mémé. Mai gerupuk ditu di jagat Kasih Kencana. Pang prasida Kasih Kencana nyang Praga Gedé. Anging mapan panglayakan Ida suba pada jangkep. Jani lautang, lautang kema cening pagegebug di jagat Kasih Kencana. Mémé kula suba pamit. Saksana. Dadi geginan tiang tuah idup mangkin. Apa ja né kepengga, jeg makejang kutu, mamula tadia, mamula biu, mamula kecara, jeg makejang kutu. Nah, né paling murah jani, tiang kabian maksudnya. Jeg mamarah. Mangudin buah biu. Né sambil ngatiah saja, kal tiang kal ngalih apa-apa sakti anggone. Nah, né mapan kerajaan suba bang. Né kal kabuat tanah lebih sedikit. Merasa kegal tiangé. Reren gedéné. Duh, Déwa Ratu Agung, napi puaran titiang urip? Sembilan wai geginan tiang tuah mamacul. Né jani benyah latih gapian titiang. Napi kal tiang kaja? Lén uling cenik titiang kalahin tekéning mémé bangkung. Uduh mémé, uduh bangkung. Cingakin ja titiang uli di kediduan. Adi malinder rasan guminé ya. Uyu asané. Ih, tulung, tulung, tulung. kadi pakai, ya, sing apa-apa uli merantau joh. Nah, sing kekabian nak sing kembali ngaku ya, aduh, ditu. Ih, dengan ganti sing jalan, ya. Aku ganti jalan oleh alas, ya. Tuh, kéngké suratné jalan, jadi kéné ganti nucap, ya. Nah, sing gedé, main kali cang kemo jari, ya. Ih, adi penyakit ni alas nak jani. Wah, longsor kal nenek kéné alas nak. Ih, nah jani awak sing milu kemalingé biul. Adi sing wayah biul. Ah, aduh arit, ah, gemelas rijang. Huh. Oh, no, no, no. Kak, Kak, Kak. Cuy, adi dini pulang ya, apa tunggu anak? Hei. Ih. Ah. Tuh, dis kaki pulas odah né. Pulas ku pingsan ané, alis malu. Tuh. Mati adi si Mangkian nak tuh, ah. Ih. Pak, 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 ya saja mati nak né. Wah, apa lu jeneng né? Tinggi jalan né, dan icang jadi ini pasti icang tuh orang mati aja nih. Ini jatuh nih tulung ini. Ya, tulung, aku nak sih ini. Ya. Tulung. Ya, kebetulan aku jelema jadi ini. Adi kéto kadi belum awak saya. Hubungan. Adi kenal awak. Eh, sablur nih, sablur. Mana mau, Cek? Eh, makan selipin gedé. Wih, ngejim kerang gedé deh, kayak apa tuh? Ngejim, cai pasti kerang makan, cai dede pun orang baca. Oke. Eh, apa tuh nih? Ini tuh. Oke, oke. Sawah baru tuh. Oke. Apa? Kenapa ngomong? Oke. Ganteng apa? Oh. Wah, awak ngomong seger aja, Jok. Eh, seger, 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 seger. Oke. Oke. Ganteng apa, Mas? Nah, duduk, bejo, bejo. Ini caplak itu bener, awak ya di sini, ah, ini kan caplak, awak. Nah, nah, sini deh, sini. Apa? Eh, tekan, tekan. Eh, awak kalah saya. Oke. Eh, ganteng awak nih, ganteng. Jaret, telepon. Ih, awak ngomong seger. Eh, menang ngomong adeng-adeng. Eh. Ada, ada, ada. Oh, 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 kunci deh, kunci deh. Ganteng awak, Mas. Eh. Mecandu, saya awak ku tempat ini mecandu ya, Bu. Sini, kemana jadi seger, Mas? Kamu lama. Eh. Oke, oke. Awak ku maling. Mainan ibu aja, di. Mecandu, ge, cai, ge. Sini, sini. Oke, oke. Awak ku maling belum, sih. Oke, oke. Eh, nak udah, terus. Eh. Cuma bangun. Tuh. Tuh. Bangun, nak tidur ada, Mak. Eh, sing bangun. Ku ketingting mati, sing bangun. Ada ngadeng sekali. Kak, Kak, bangun gitu. Nah, kali cai. Ini nama cai udah nggak bangun. Apa nah, apa nah? Nah, nah, nah. Dari ini. Oh, milu icang sakut. Wah, gerak metu. cai? Kenal raga, Man. Oh. Seken, seken, Man. Kajen raga, Man, Man. Oké, oké, oké. Kéné lah. Raga nutur dulu. Oh. Itu kan tuh. Kan apa nih? Nah. Raga kan ngelah gak. Oh. Terus gak tuh ngelah panak. Oh. Panak tuh ngelah panak sih. Oh. Tuh, iya, Man. Oké, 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 oké. Banjara. Waduh. Ada hubungan jamu banjara. Oké. Lu kéngkén jani kéné solusi cara. Aku sing nawang, kéngkén jani, Man. Wah, aku sing nawang. Sing raga ora pembunuh jani, Man. Cepat tuh barang icang tuh semalu pasti icang orang mati ya. Kéné sih, Man. Kéné, kéné, Man. Aku mulai mana-mana. Mana? Pak Dat tuh, Pak Dat, Pak Dat. Ada Pak Dat. Aduh, Pak Dat di desa, di kantor desa tuh, Man. Ah, yang ada. Ah, coba. Ih, ini bu pasang rombong isin deh. Orang bercanda, Man. Aku nak serius, Man. Nah, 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 nah. Jadi aku ngomong, Man. Nah. Man, Beda, Bler. Ada apa nih, ada apa? Ini, Pak Dat. Tuh, nak sulung pun ada, pati tumben pun ada. Nak sulung dia mati. Oh. Nah, jangan jadi tatasan dulu tuh. Itu. Bang Sting ketinggalan semut bangkaian nih. Oh. Lan tatasan jadi. Nah, Pak Dat malu, Bang. Ah, aja ganggu. Ini dong, lihat ya, Nyoman. Ini mapan nang sulung mati yo di tengah abiané. Jangan abo mulih. Abo ke kubur yo. Pang sing kadi garang semut bangké. Mana? Ini cai aja dadu nih. Ini, ini, lo ngambilan kéné alat-alat nih. Daerah. Iya, daya kan. Ini Pak, sing ngidang para jangan pasti makan saja. Mana? Mana? Eh, kena umat. Iya. Eh, bu neked di kubur nih, yo. Mau jadi Nyoman gedé kulkul lo. Alé nyama brayo. Pang liunan aja ngencani yo, pang nang surat. Pang gedé kulkul. Pang telu gedé kulkul. Pang telu. Bener. Mau mana? Oh, iya. Cando. Nah, nah, nah. Ati anak. Nah, alé masyarakat pedalem nak nang solan ide. Mampu sih, Man. Oke. Cing, ini mah. Dang, dang. Apa, apa, Man? Gedé-gedé kulkul bang belum, ya? Ini namanya jajo. Utawang nak bungkat ui metakon. Iya, pingsan. Ah, nak pingsan. Nak mati juga. Ini kulkul kiki sing bisa tuh. Bang subuh jak wayang sih tuh. Nih, nih, Bang Solan ayo mati nih. Jangan preteko yo bangkan yo. Bang manut agamane manusia. Nih, mau cuma piranti-piranti nih alat-alat pengadu angon yang ngayakan yo jani. Oh, mau, Mak, ajak gua cuma. Kami cuma. Oh, cuma. Cang milu. Milu tadi gua alat-alat. Oh, betul. Oh. Cang milu lah. Jadi milu cuma alat. Main adik, main adik. Main adik ya. Bang, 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 bener, bang, bener. jalan angsulan yuk. Ini ya kaya hai, kaya hai, kaya hai. Sini lapin, lapin, lapin angsulan. Oh, ini bandingan. Bandingan, bandingan, ini angsulan bandingan, yuk bandingan. Pakai gas, yuk pakai gas. Ini bandingan kau, bandingan kau ya. Sisi gamuhe, sisi gamuhe, sisi gamuhe. Nang badannya apa benar? Berangkat. Ayo, ayo. Dadi tumbén gelah titiang waneng pati. Titiang waneng pati jujur saha dadi. Kénkén jani gelah daya. Paling lelah saja. Takon kapining bangun iku. Wah, Begawata. Yo, né patut takonang. Paling lelah jani takonin bangun Begawata. Swastiastu, Bapa. Gelah maka Prabu di Tasik Kencana sané mangkin prasida rauh ring pondok Bapa sané mangkin durus Bapa usan yogan Bapa. Ayo, palungguh, ayo, sané mangkin. Jang Sahasra. Ayo, ganggu, Bang. Duaning gelah, ada né lakar takonang kapining Mangku. Indik napi punika? Oh, gelah suba telung dina ngipiang pianak gelah waneng pati, saha ngidih tulung nagih mulih. To ané bingung, bingung gelah Mangku. Minab bapa tawang napi artiné, Mangku? Aduh, aduh. Duaning kayun kalama sawéda sing kajeneng kena kaya. Daging sumenan kalama sawéda, wantah putran kalama sugih aneng pati kénten. Itu suba Mangku. Aduh, aku putra. Yén dados sunan bapa, duaning putran kalama sawéda, Radén Bagus waneng pati, kénten sampun kapademan olih Ratu ané wénten ing Ratu, Ratu. Nika mawinan putran kalama sawéda nénten prasida mawali malih Jakarta Selatan. Pianak gelah mati. Né ngamatiang dus kerti, Bapa. Inggih, inggih, patut, patut. Men kénkén jani gelah bapa, mapan gelah ada jani manusa yaja di purin gelah, jani ojok kabrebahan kadukaan buka kéné apa ané sandang gelah lampahang bapa. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Gedé. Duaning kalama sawéda, tapi kadang nglaksanayang yadnya manusa yadnya tegedan. Yén dados titiang mirip sanakan. Duaning jagat kalama sawéda, wénten kaprebahan. Patut kalama sawéda sané mangkin nglarang minakadi yadnya sané mrupa nawa gempang. Nawa gempang punika sios, nawa prasida jagat gempang ika mastu paya kita. Patut kalama sawéda nglaksanayang pamarisuda ring jagat kalama taler. Panjang-panjang kalama sawéda, kali kantun mawit jani sempurna. Pang sida parisuda jiwan panjak gelah kantun masih. Inggih patut daging. Nah, Bapa, apa ané Bapa raosang kapining gelah, lakar gelah laksanayang, Bapa. Nanging ampura tiang Bapa. Duaning kalama sawéda madué putra, inggih dados titiang. Putran kalama sawéda, Raden Bagus Amayati. Anggén weles pekasoran jagat iriki. Bapa, beneh apa ané raosang Bapa. Né jani gelah mantu-mantu. Maksud gelah lakar nitahin pianak gelah. Pang sida ngwalesang sakit atin gelah kapining dus kerti. Suksma gelah, Bapa. Suksma terus, Bapa. Ini bagus, Bang. Amaratu. Nah, sekarang mai Déwa Bakti Aji. Cening bagus. Bapa sakit atin bapa. Mapan adin I Déwa kapademang olih Gusti. Jagat Tasik Kencana suba benyah ulian Gusti. Né jani bapa nitahin I Déwa pang sida I Déwa ngwales sakit Aji. Pining Aji né lakar mrestitiang pamargin I Déwa. Suksma banget. Aji ngepuriang coba. Ya, ya, ya. Eh, Agung Nata cai. Suba marasa ageng cai tekén déwék, ngawat-kawat mabalung besi, bani cai maing lemunin waké. Terus kaki saja. Tetujon waké mula lakar nggonin pagunan. Waké mula lakar malesang sakit ati. Eh, saja né sakit. Suang sakit. Agung Nata cai. Bang cai nawang nah, duk né malu, waké ngenyakin adin cai. Tetujon waké mula lakar ngamatiang cai. Sakéwala, duaning pati tusing prasida ngamatiang cai. Né jani, sing bungah waké lakar ngamatiang cai. Terus kaki saja nyai kéngkén, nyai lakar ngamatiang pagunan waké. Bener. Yén kerinihan nyai né waké suba nawang. Nyai maan panugrahan olih Hyang Widi Prabu. Kéto masih waké, waké maan panugrahan olih Hyang Widi. Mangké nawang, keris nénénan lakar ngasem di belah. Mangké jumangkah cai nagih panguruan pangayah waké. Yén malu cai ngraos buka kéto nah, kadi rasané mama cekuh di babaan cai. Dok kalih jelema matah cara cai. Kadi rasa déwata, banas, banas mati, banas mati raja, nembah kapining waké. Mama cekuh di babaan waké to. Nah. Yén malu cai ngraos kéto ngremeh. Sebenarnya waké tiang babaan cai. Modél paripurna. Dadi asung yén sing luput, dadi aparat kang tugas ngiring tebak selas. Waké Agung Nata silakan. Lautang rahang kawisésan cainé, waké kesukti mula sing lakar girik. Nah, soalnya nyai waké ada waké kang warga. Ya, ya, ya. Yén suud, yén ketemu, yén sang selaku, orahang waké, aku takut apa. Jadi, larang. Lautang kawisésan cainé kelahang. Jadi, latihan waké sekolah. Lautang. Bodo kawisésan cainé. Né jani lautang buka buaké. Riut puput angrangsur kunang Raja Pusana Marius Dusta. Aija! Ageng kunang Tri Permana muang amepet luar sang. Muang aduh nyatur buat. Ida. Sura Dwara Geni Mahaméru. Tumedun maring luuring akasa, mawih panugrahan maring sira Hyang Brahma, Wisnu, Iswara, muang Hyang Mahadéwa. Napak maring pertiwi, jroning akasa, saluiring siti tanduk. Maka kuda. Jaringan wong rare pejah ri kanang ajeng pelion udan. Anting-anting surya rana matapakan gunang singga berkawi. Masemayut, maselempang, pasang wayah, simbang-simbang, tekening gedang renteng, muah tepuk perahu. Anungkap kudu. Maju gedé seraksak matejo duwila dulya Sang Hyang Surya Kembar. Iya. Wakulu! Wakulun Hyang, Hyang Suksma, sira Hyang Nilawang, sira Hyang Mrajapati. Mawit panugrahan maring sira Hyang Widi Bhagawan. Wéh kena. Wéh kena ulun panugrahan sidi mandi ucap, don dadak kedupang mentadi léak makusisian. Ida. Ida anu ngaran lakon jenana ring awak sarian ibu. Mepet. Mepet Dwara Sanga, wilang cadi, wilang buku, magebyar gedé seraksak, muang gedé Semeru, saking Siwa, dwarané ulun. Iya. Madu. Madu sisianing mémé muang wit saking lor wétan kulon itu. Bener, negeri kuyang arung sirsa sakuraya. Marukaning sira sisumpang bangus melayu maring buan. Lengan maka pangrangsuking mémé maning balabung paling panalih sida nunggal. Lamah kali sida. Wah, tandingan tandingu dening sakananing gawe. Makula. Makula sira Hyang Hyang Nembang sira Hyang Rajapati sida nunggal lawan. Iya. Bang regep, kesimbang-simbang, madué tanding, gedang renteng, kekurang lu persimpanganing mémé, yang kutu. Bang regep sahananing kuyadnyané luhu. Mari purwa. Aton sira gedé betang angga pati kalan. Manjing! Manjing ring awak saring ulung lumaku sira maring jangkep malu sira maring. Soang linggo aksara nira. Menerus. Menerus sira maring petake netra petemahan sira dadi liak putu. Nanging Baskara mastuti ring Ida Betara Hyang Iswara. Iya. Balik itu. Aton sira geni bang Rajapati Kalanira. Manjing! Manjing ring awak saryaning ulun lumaku sira maring irup kaluh sira maring ati. Bang lima aksara nira. Menerus! Menerus sira maring bang netra meteman sira dadi liak barang. Nanging Baskara ngasuti ring Ida Betara Hyang Brahma. Iya! Are kuna pacima. Aton sira geni jenar Banaspati Kalanira. Manjing! Manjing ring awak saryaning ulun lumaku sira maring netra kaluh sira maring sira. Tong lima aksara nira. Menerus! Menerus sira maring jenane netra meteman sira dadi liak kuning. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Mahadewa. Iya! Are kuna utama. Aton sira geni ireng Banaspati Raja Kalanira. Manjing! Manjing ring awak saryaning ulun lumaku sira maring karna kaluh sira maring amu. Ang lima aksara nira. Menerus! Menerus sira maring netra meteman sira dadi liak sira. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Wisnu. Iya! Maring adira. Aton sira geni manca warna buta dengan Kalanira. Manjing! Manjing ring awak saryaning ulun lumaku sira maring Siwa Dwara aluh sira maring tungtungan. Iya, lima aksara nira. Menerus! Menerus sira maring natak anake netra meteman sira dadi liak lumpur. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Siwa. Iya! Purana meteman sira duka banyu. Tegeh! Rasa aksara ring awak saryané. Maning menak, maning menawa, muang, menarik, jiwa, mamurti, menadi, teno. Iya. Amica. Asa pertiwi teman sira Sang Hyang Wisesa. Ikra. Wadeki sira kang wisesan teka punah. Teka. Maring pene meme sakanane pangusak teka urip maring wana kabeh metu saking wetan kulon. Iya! Sisianing meme, sisianing meme, lenda, ledi, kuyang, lalu, siksa, sakodaya, ketekaning sira, sira, aku ada kena. Kena, kena! Kena, kena, meme, jumlah jana, angkasa, kali pertiwi, sira, kali meme bersama. Nugraha! Nugraha, silawaning sira, yang, yang, wirawi, muang, yang, ni, Iya. Ampun, ampun. hidup. Repot, mémé repot. Adi aku dapur.